Nakabirok manen ti barong pagpasyaran iti mahilig nga palpalamiis ti Carayan. Dahil iti barong spillway iti barangay Ruweng dito ay siyudad Tilawag. Kas namin minidam tilangana nga mabaling nga agidda. Agtugaw, un agpapaut na kalamlamiis adanom ti Carayan. Budget friendly pay agsipot as iriglaeng iti lugar. May kadwa, ababalaeng ti level na. Isot gabuna nga patok kadito ubing nga mapan agdirigos. At dapat iti nagbalong ti tentnan nga napan nagpipiknik iti lugar. Ti spillway kit kumamang iti iliti San Nicolas. Ngayon balay ti opisyalis ti barangay. Masapol ti barangay anad iti lugar. Tumaliklikan ti panakilawan nga mangitundot panakalned ng runa nudakkel ti danom ti Carayan. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM.